Тегерде вот тут аналог сюргабилиги на разках барбола олкурдук тегерин келимник хайнары федеральной программа нан был гиттан чапчатилях кредит берилер болла. Тегерин ипотеката программа Углин региону хабар он ухаста хагерегер уля хайда баранерери. Бутуғынан сейли келер материалга. Улус кинин хабайр хаба ортотугар лейн улсатыгар бар уапсе же сюрбе 2 квартирата саа хайнаннам. Дишковскайдар бунине промкомбинат бөлегер чаханай желяхтарам. Итерері уледерге уэрнерге табыгастах диен улус кинигер 2 костоах квартираны ыларга сорумбуттар қататыгы сирин ипотека татос колынан чепчетилях кредиты 10 сыл болжоққа берен саналары толбут. Хайуе краскалан, суен сотон, мебеллерин олуғын болдыран күхін кейін. Үгері үбі қарчыны 2 бірігінгі ес бері көсірін келімнік сайынлары федеральный тосқол 1 сорғыта, кей белетері дейін кредит суммата мұңытан 5 миллионге дейлі болар. Оны тенге сүйбе бейдеріктен сеттон 1 састақ жауңа күтары берелдер. Бағылақ кей бағар көрікі да регистрациялақ болуын сөп, етігінен барын жетін қаянда көсіргер тұттар, әбетер 2 ұрынақтан атылар дейін ұслобиялақ. Беги ускуты, хотя он алта заявка киде, он тон сюрби бир ил одобрение лан, где он тут он директор нартерилте кредитных жаллар. Весь ил бу программа на кредит лан туганна. Эссе бири тоғылатыққа бұтас қолынан 30 тұгыншаттан ағаяқ нелейнелек сірге жиені квартираны ұлыққа оңыттыру қысып. Олата жекускайға, мирнеге, нерінгіріге көңілімет. Аны тұран чағына жиені қаянда біргейді тұтан беректәк. Бағар итедейін болу кредиті ұлбыджон 4-ден 4 біргенлера қарчыларын жие тұттарға туғамыттар. Бейін 6 біргена квартира ұларға сөбілен түәрсебет. Мақыттан ағы сөйсеттін сетті заявқа құмайды бұт. Онтан 200 заявка добренной. Бүгін 71 кредит берен тұрабыт, 165 миллионға. Онна 102 заявка, одобренная заявка кредит берілікті ақты, 216 миллион ақуайға. Ухгилин регионга билигин сайды балысканнык баран эрер. Олигер сахасирин улустаргар нехлектергер жан жени балайме туттар оңыстар болам. Онуға тыгасирин ипотеката тосқол өссе кенгетер соруктах олуққа кирер. Екатерина Мосова, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай.